mani mangkok menyasar dek bansai menimpa badan disangko lai kasana ayung di dua nan batukan lah jaleh gelombang gadang bamulo diri kakaram dulu banyak nan mengatakan sedang ado karena lah diri kini bansai menimpa badan indah ado sanduangan lain dulu badan indah dicaya nasihat diri mandek kandung lupa diri katiko ada kini ko badanan menanggung dulu tak kebuat dalam diri lupa jo Tuhanan kuasa kini apa dikatulai bansai datang sansara tiba dulu banyak nan mengatakan sedang ado karena lah diri kini bansai menimpa badan indah ado sanduangan lain dulu badan indah dicaya nasihat diri mandekkan